Kali ini setelah tadi pagi makan pakai ulat, nah sekarang pakai daging anak puyuh, burung puyuh ya, atau biasa disebut dengan DOP, dog, yang baru anak puyuh, baru umur beberapa hari. Nah ini kita coba makan, kasih makan ya. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Look, udah bulat. Cik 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 cik. Cempluk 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 cempluk. Ayo makan cempluk. Cempluk cempluk cempluk. Ayo cempluk, ayo cempluk cempluk. Halo. Nah, ikut aja cempluk. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cempluk cempluk cempluk. Cempluk. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Awak dewe iso ngobrol tekan. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik.
sama suka dia pipi congkak. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Nia nia. Cik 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 cik. Seperti biasa ya, kita panggil dulu namanya, terus kita kalau sudah reaksi baru kita kasihkan makanannya. Biar apa? Biar pemuda nanti kalau sudah dewasa mudah untuk dilatih skillnya, seperti ya. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Dia manis pipi congkak. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Ya. Cik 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 cik. Ya, jadi barusan si cempluk mau menyantap burung dog yang masih hidup. Cik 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 cik. Awalnya tadi nggak mau ya,
ternyata setelah ada yang lepas satu langsung disambar. Cik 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 cik. Kayaknya ini sudah kenyang ini ya. Ini dipanggil nggak respon, cik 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 cik, ini kan nggak respon. Ini tandanya sudah kenyang. Dia hanya bunyi cik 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 cik. Nah seperti itu bunyinya. Nah, karena sudah kenyang nih ya. Cik cik. Ini kan. Dia bunyi gitu. Nah, kalau sudah gini, yang saya teruskan ya. Cukup. Sekian. Mungkin kita lanjut lagi besok pagi ya, atau setelah umur. Nah, kita lihatkan dulu bentar si cempluk yang sedang makan buluannya. Nah itu dia. Nah itu dia. Nah, si cempluk yang lagi makan. Sekian teman-teman ya, jumpa lagi besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.